Molweni bethuna ya silapha man size ngodaba apha likamfowethu umfethu wayeye emntwini ukuba amkhulisele induku le yakhe ngoku uthi khula everyday imxakile ubhuti wam kunjani Yaphila bhuti kusekuhle naku kuhle man iyakuhlupha le nduku yo Rodman iyanhlupha lento le and kulomntu one qolo ayikho buhlungu ibhlungu Rodman ibhlungu kulomntu one lo okay ke bhuti wam no sivile uba ulapha kwaNombasa uziminca ngeqadidi apha sizawungena apha ngaphakathi masihambeni lapha le sure suka ngabo apha Rodman lo bhuti lo ndaza ngiweqala kwandikisela ngoku ninika enye into ngokuthi mandiyisebenzise 7 days jonga ngoku into yami engakanani bhuti kaka ume ngenyabo uthi uhlala phansi Emfoni yaphambana bhuti angihle namantombazana ngicela umele ngapha bhuti ngicela umele lapha ubone into yenzileyo ngicela umele lapha ngicela uyabona xa kuyenzayo ngicela umele apha kaloku bra please Hey man wawuzile nabantu apha ndakuxelela uyaniphazamisa man intoni ngokungxaki yakho ebhuti kwenzeka ntoni uthi apha sibhalelwe ngubra apha uthi ube uze kuwe for into ba umkhulisela induku ngoku ikhula kakhulu and ibhlungu ngoku bengafunanga induku ndimnikile ngoku manje uyayibona kanani lento uyayibona kanani lento zakwazi njani uyisebenzisa le ndingaka upincinci ngoku yangoku iyasebenza ngoku ufuna ntoni isebenza phile ndingaka isebenza phile ndingaka wenzile wena la myalelo bendikuthumile yema uthemba ndiyisebenzisa 7 days Wasebenza 7 days lento khawuyisebenzisanga ugalele ububhanqa bakho bekhona umyalelo bendikubhalela umyalelo uba ndisetyenziswa njani leyo yema ngibana ndifuna imali yami umntu okanye ndihamba into okubambisa hlisele kaka le nto yenzileyo ufumana emsulwini imali yakho kho mali yakho uzayifumana apha ndikunikile ibhotile basebenzisa ibhotile Yakudelela baby. buthi besi usekelele incanca apha ikhulile incanca yakho ngixela ububhanqa ngoku Uziphazamisa apha neekhamera zakho ezingenamsebenzi uzosiphazamisa Uyaqhunywa tata. imali aniyale niyithethayo aniyale ka niyithethayo ndimntova kabuhlungu apha lali mna kabuhlungu ile kaka le nto yenzileyo apha awulali yintoni le kaka yenzileyo apha awulali yintoni lakho hlala nayo ke Ebenocila icane ngoku uyageza ngoku right ngoku uyageza. Ucila icane lokhu naye wayeziye lo mfana kuqala apha ethi ndimnika into erong ndamlungiselela into yakhe waphinda wathi ufuna into yoba mandimlungiselele incane kaloku nawe bhuti awudinwa wawunikwe isele wathini ungaboni phaa kwela sele waphinde wazofuna enye ngoku sayithetha laa sayilungisa laa nto esele ngoku unika very bhotile engasebenziyo ngoku joyithungile ngoku 4-5 yam into lingasebenziyo nantsi njena Hey, ufikhulile njani wena ke ku baby mani ebasanithethile ndingayazi nantsi njena nantsi Hey. phazamisana nathi enda nayo elinye icebo ke loyilungisa uthi kaloku bhuti ngoku ikhula everyday so ucela uyithobe okanye uyithobe bhetele ndithobe ndimnike lo mfana ndamyalela uba makasebenzise ibhotile 7 days and bizawukhula ibe right andiyazi ububhanqa benzileyo engeke ayifuni mna nayo enye isolution yayo iqhawule ngalo mcacaba iqhawule ingabikho iqhawule phambene suthini phambene ndifuna imali yam uzofumana imali yakho suthini phambene ndifuna ikaka imali yam Uyasibetha le black step. ngathi bra akho mali yakho uzayifumana apha Hey. akho mali yakho buyisa imali iyeza lam hlisa le kaka le nto hlisa le kaka le nto yenzileyo buyisa iyeza lam ufuna imali yakho iyawukhulukhula iziqhawu ke ibe nkulu seyincinci uyibonayo ngathi bra kanti ninabo sisi kutheni nisapota umntu ngoku owenzini Indoda yethu. Bathini? Indoda yethu le. indoda yethu Bathini? zange wayenza ndirongo imali robishi Bathini? uthi ngibani rubbish Rubbish nguwe. ngibani rubbish ufuna ndiphume esimilweni wena ufuna ndiphume esimilweni yakho inkulu. ufuna ndiphume esimilweni khula ke tani seyincincile uyibona isezawuba nkulu awuxakana nayo uthi xakana nayo bhuti aninamnceda just ndiyithobe wenza ntoni awunayithoba uthi isolution endayo ukuba ufuna uyithotywe uzawufuneka yenze ndizaphinda ndimnike omnye umyalelo ndizawumnika omnye umyalelo okay mhlawumbi ungathini umyalelo
andinayo enye isolution. Isolution yakhe kufuneke ndiqale veri ndithethe namadlozi am, ndithethe nabantu bam hayi phinde vele ndikhuphe imali for uyihlisa. uthi awunoba ukhuphanga mali. Usenzani wena Ndifuna uyihlisa ke ndingakhuphanga mali. Phinde vele isolution endinayo, isolution kuzawufuneka uye phaa kum endlini ngo-12 emini uye ku-4 way phaa endleleni uhambe ngempundu uphathe iyeza uhamba ngempundu uhambe uye phaa ehlangalaleni phetheni fika uvase ngeyeza ukuba ufuna ihle le nto yakho. uyadala baby uyadala le madaweni. wena Uhlekisa ngami wena. ngeke siyasiphazamisa Anayo enye indlela. sokole waste nje le hamba nalo Kamera, akho nto zayenza izikhamera zakho apho. Akho nto zizawuyenza ikhamera zakho. Akhona yaziyo nini? Nifuna utya nje imali le rubbish le. Izenza igcwele, awugcwele le nto le. Awugcwele le nto le. Awugcwele.